Dabor, mo remersie zot pou zot prezans se matin. Nou kone ena enn pake kontretan. E kouma zot kone, ena enn lamars ki'nn fer nou obliz nou deplas nou konferans de pres, avans li plito. Li pli difisil kan ou avanse ki kan ou repouse. Me selman, nou ti panse li ti inportan pou nou pa fer li koinside. Mo remersie tou bann kamarad ki'nn deplase malgre sa difikilte la. Les mo fini dir ki sa lamars ki pe fer la, nou toutafe solider, nou OMTM, avek bann artis dan zot lalit ki zot pe amene. Enn problem ki dat depi lontan. Finn ena boukou bon travay osi inn fer dan sa issue la. Me selman, mo panse ti bizin ena boukou plis de dialog, boukou plis de diskision otour bann forum. Kouma nou ti pe organize, kan mwa mo ti dan ledikasion, mem mo ti dan lakiltir osi pandan inpe letan, parski ena tro boukou bann pwin ladan ki kapav pas inapersi si ou pa met bann dimoun ansam otour enn latab pou koze. Me mo deplor inpe sa lasosiasion, malerezman, ki'nn rann li plito politik o dernie moman. Akoz sa, nou pa fizikman pou prezan dan enn manifestasion parey. Nou pa le okinnman, kouma zot kone, dan MTM, nou toultan dir, nou fer lapolitik otreman. E donk, nou konsidere ki sa fason ki pe fer la, pe politiz li a outrans. Bann politisien bizin interes zot. Parski enn lopozision dozordi, se enn gouvernman de demin. Donk, zot bizin pre pou zot pas a laksion kan zot vinn o gouvernman. Kouma mo'nn tann enn dan bann saz zournalis finn dir se matin, kan ou dan lopozision, toultan ou solider, me kan ou gagn pouvwar, ou gagn lokazion gagn pouvwar, sistem la pe kontigne mem. Donk, mo pa panse bann politisien ti bizin inplik zot ladan pou pran bann par aktiv, e parski li zis, kouma dir, li par ipokrizi. Parski nou tou kone ki problem la ete, solision ideal ki pa ankor trouve. Or, solision ideal, ena enn lot fason pou trouv li, kouma mo'nn dir. Nou espere ki bann dimoun pou ariv a enn meyer sans e nou pou trouv enn solision, nou, mo dir tous ansam, enn solision a sela. Me akoz sa, nou pa pe partisip dan lamars noumem, me nou exprim nou solidarite avek tou bann artis dan zot difikilte. Mo ti ena lokazion et a zot kote kan mo ti minis kiltir. Boukou travay inn fer, mo pa pou vinn lor la pou azordi, me selman, nou panse nou ti fer enn trase dan labonn direksion, ti bizin kontigne lor sa semin la. Mo swet zot bonn sans kanmem, bann artis. Mo espere ki enn solision onorab trouve a set sitiasion la, parski lezartis, se lam mem di pei, an kelke sort. E zot kapav kont lor nou, OMTM. Bon, le issue inportan pou sa konferans de pres ki nou pe tenir se matin, se le 9 year schooling. Kouma zot kone, 9 year schooling ti enn proze, mo kapav dir enn proze Benoît Henry. Parski mo ti fer tou seki bizin, me ou kone, parlman ti ferme pandan de long mwa, long moman. E mo pa rant dan detay, nou tou kone kifer. Seki pa ti permet mwa fer okenn nouvel etap dan seki nou ti deza fer. Le proze finn fini definir, inn pas dan kabine, inn aksepte, dakor? E ti ena enn dernie diskision ki ti bizin fer avek sertin stakeholders ki ti pe kritike. E apre sa dernie diskision la, ti bizin real dan kabine pou enn dernie fwa, epi fer pas a laksion. Me seki mo le dir, mo pa pou revinn lor la, mo'nn deza fer enn prezantasion detaye de 9 year schooling, kot tou bann zournalis ti la, ikonpri bann viziel, odioviziel. E mo ti explike ki, be, mem program la ki pe ale. Donk, nou bien kontan. Selman, ti ena de sanzman, mo ti fini dir dè le depar, mo ti le premie pou atir latansion lor la, de sanzman ki paret inpe anodin, me ki bann sanzman mazer e ki pe defie le purpose mem de nine year schooling. Alor, li ti enn proze gouvernman avan. Mwa, mo ti pe diriz sa dosie la. E nou ti dir ki nou pou ena enn sistem par lekel bann zanfan, enn fwa ki zot rant dan First, a laz de 5 an, zot pou enn minimum de 9 an ansam. Sa ki nou ti dir. Selman pa neseserman ansam dan mem landrwa, parski dan lekol primer, ena zis 6 an. E apre sa 6 an la, ou pena posibilite pou gard bann zanfan la ankor. Parski la, bann zanfan bizin zimnaz, bizin bann gran laboratwar, et cetera. Zot oblize bouz ayer. Alor ki dan lezekol segonder, ou ena tou seki bizin, tou seki neseser pou kaz bann zanfan la. Donk, ti bizin servi lekol segonder. Me bann zanfan bouz ansam. E isi, dan le nouvo sistem ki nou trouve o demaraz, pe fware, ena bann problem pe leve, aster la mem. Mo pou soulev enn de la. Me dan le sistem, olie de nine year basic continuous education, le term ete de mwa, hein. Sa ti dan nou proze. Nou ti apel li koumsa. Nine year basic continuous education. Le term tou inn minteni. Me mwa, mo kalifie seki pe arive aster la kom pa le nine year schooling, ki anfet le nine year basic continuous education, an short, nou apel li nine year schooling, li pe the 6 plus 3 year basic continuous education. 6 plus 3 years basic continuous education. 6 plus 3. Alor, kapav vinn dir mwa, be 6 plis 3 pa 9 sa? Me se lamem soz, pa ditou. Seki pe fer, pe fer enn kasir apre le 6 ane, e apre pe fer enn reshuffling, kouma li existe inpe azordi, parski se sa ki existe. Ena 6 an, apre enn reshuffle. Zanfan Baie du Cap kapav pe al Kolez Rwayal Port-Louis. Zanfan Palmar kapav pe vinn Queen Elizabeth. Setadir zot ti pe al lekol primer Palmar, apre zot al lekol. Se sa ki existe aster la. Me mem soz pe fer, me selman la posibilite de swa ant lezekol li pli restrin. Li pou rezional olie ki li nasional. Me selman, li 6 plis 3. E parski finn met enn lexame, enn lot lexame ki dan plas CPE, alor ki nou ti dir bizin tir sa CPE la konpletman. Pe tire, me nou pa ti dir bizin met enn lot lexame alaplas pou enn lexame konpetitif ki pe itilize pou klas bann zanfan, an dot mo, dapre zot ran. Pe dir nou, le grading system pou minteni. Sa madam la mem finn dir ki le grading system, li pe mintenir. Dakor? Letan dir ou grading system pe mintenir, be, a se moman la, la konpetision o primer res inevitab, malgre lareform, kouma enn de nou bann koleg inn dir. Li inevitab pou kontigne dan konpetision. Parski madam la inn dir ki le grading system, déterminé par un grading system. Voilà ce qu'elle a dit. Mo mont sa an gro karakter. Ena madam Dookun so foto la? Ou trouve ki li dir? Dakor. Ena so foto, li dir. L'admission en septième année déterminée par un grading system. Entre guillemets, anfet, li enn degizman de seki nou apel ranking. Parski bann zanfan, letan zot fini gagn zot rezilta, pou bizin pran sa rezilta la, epi le swa parantal, dan enn serten nomb de kolez dan larezion, pou swazir. Me si mo pran dan zone 3, par exanp, ki nou ena laba? Nou ena France Boyer-Giraudet, nou ena Rose Belle, Bissoondoyal, bann star school sa. Me tou zanfan pa pou rod al laba mem, me li ena zis 200 plas la. Alor ki ena apepre enn 7, 8 mil zanfan pou compete lor baz sa lexame. Donk, ki nou pe sanze? Mo pa konpran. Lakoz sa ki mo dir, li pa 9 year, li 6 plus 3. E anplis, aster, sa lexame ki mete an CPE la, pou ranplas CPE, swadizan, apel sa Primary School Achievement Certificate. Kifer bizin enn lexame avek enn sertifika. Ou fer enn assessment, nou dan nou program, pa ti ena sa. Ti ena enn, mo dir zot exakteman kouma li ti ete dan nou program, Record of Achievement and Acquisition of Competencies. Sa seki mwa mo ti mete dan nou 9-year schooling. Record of Achievement. Me an sinkiem osi, ena Record of Achievement. Katriem osi, ena Record of Achievement. An siziem, ti pou ena enn Record of Achievement. Zanfan inn fer siziem, apre li pou sanz plas, li pou al dan enn lot lokal, me li pou al fer so setiem laba, me so achievement la bizin fer enn record, me pa enn lexamen ki donn enn sertifika. Kan ou dir enn lexamen with a certificate, setadir zanfan la pou ena enn sertifika apre. Me kifer ou met enn sertifika? Savedir enn bon parti inn fini la. Lakoz samem mo pe dir, lor 6 an, ena enn break. Ou pe donn enn sertifika tou. Lerla ou pou al fer trwa lot bann ane, 6 plus 3. Mo pe konfirm seki mo'nn dir taler la. E mintnan, sa lexamen ki'nn mete dan, pou ranplas CPE la, li enn lexamen ki pou fer an de faz. Li bon, inn azout bann core subjects dan extracurriculaire, et cetera. Me sa, li ti deza dan le sistem ki mo ti prezante. Mo ti lager pou sa, mwa. Me sa pe al delavan, donk happy. Mo dakor ek tou dan le 9-year schooling, sof sa lexamen la ki konpetitif. Sa, bizin tir sa. E mo'nn res dir sa, mo pe res repete, selman pe maintain. Alor, inn mete an de faz sa fwa la. An sinkiem, enn de size, epi leres size an siziem. Zanfan pou fer. Bon, la osi, ena enn problem ki poze, e nou, san voulwar rant dan bann detay intim, me piske lexamen li konpetitif, paran pou kontigne donn leson, pou fer zot zanfan pran leson prive. Otomatikman. Me piske lexamen la li an sinkiem, savedir leson prive la bizin koumans depi avan. Seki pe arive la. An katriem, ena bann paran e bann profeser pe dialoge ant zot pou fer laleson dan laklas de katriem. Me an sinkiem ek siziem, leson prive, li ti legal dan lansint de lekol mem. Katriem, li ilegal, e mwa ki'nn rann sa ilegal. Mo'nn fer lalwa dan parlman pou dir pa gagn drwa donn leson dan katriem. Kan mo ti fer sa, mo ti dir ki dan sinkiem ek dan siziem, kan 9-year schooling rantre, nou pou tir li. Savedir ti bizin lezifere pou tir leson dan sinkiem ek dan siziem. Ou'nn trouv sa fer ou? Pa'nn, zanfan pe pran leson la, an sinkiem, dan lekol, al gete partou. Me ou'nn fini demar 9-year schooling, ou'nn dir lane prosenn, siziem, sa lexamen la pou vinn valab an 2017, e lexamen la pou koumans an sinkiem, savedir sa lane la an 2016. Lafin sa lane la, pou ena lexamen dan deza sa de, trwa core subjects la. E leson prive pe kontigne. Me se enn konfizion total, me bann paran bien agase. E malerezman, bann paran pa ti pe konpran, malgre ki nou ti pe dir. E la, kan aster lame est à la pâte la, letan bann paran pe trouve ki pe arive, me ena problem aster, ena enn deboulman. Olie ki aret leson dan sinkiem ek dan siziem, e pe ankouraz indirekteman, e gouvernman konplis, pou ki zanfan al pran leson dan katriem pou li kapav fer fas sa leson sinkiem enn lane apre la. Epi siziem apre, de zane apre. Donk, vwala enn tipe le dezord ki pe regne dan le sistem de 9-year schooling. E minis pa pe dir nanye. Par kont, inn anons, mo panse dan la de semenn ki'nn pase la, inn anons enn de bann proze tre interesan. Enn ladan, se le preprimer, bann sanzman ki pe fer dan laz 3 an, dan laz 4 an, epi tranzision de preprimer pou vinn an primer, me selman, pena nanye nouvo par rapor ek seki ti deza ena, en. Sel kiksoz, pe anons li enn kiksoz ki ti sipoze fini demare lane dernier. Bon, Mo konpran kan enn gouvernman sanze, enn lot gouvernman vini, toutswit li pa kapav pran bann aksion, bizin get inpe, me li pran enn tigit letan. Seki me zanfan inn penalize pandan enn an. Sa bann sanzman ki pe fer dan pre-primer la, nou ti fini travay, MIE inn koumans travay lor mo direksion. E inn fini travay la deza an 2014. Donk, an 2015, ti bizin met latet ansam epi get kimanier pou implement. Bon, inn pran enn an, e mo pe konpran larezon. Mieux vaut tard que jamais. Me li pa enn nouvote, sa. Pe prezante, kouma dir, enn inovasion. Pa ditou. Se kiksoz ki ti deza programe. E deziem, finn vinn avek enn lot proze lor lindisiplinn dan lezekol segonder, dan lasemenn la. Sa osi, lindisiplinn dan lezekol segonder, me ena bann zournal inn rezim sa tre bien, mo felisit zot pou sa, me letan mo get sa bann pwin ki finn mansione la, ah, se pa la. Kan mo get bann pwin ki zot finn mansione, vwala, se la. Enn zournal inn pran li, inn donn mwa enn deryer lot. Premierman, bann interaksion, infraksion miner, exakteman seki ti ena dan nou program. Pena nanye nouvo. Leklas dare, pena nanye nouvo. Exak, ti existe deza sa. Pa aster ki pe fer sa. E inn deza met an pratik. Ena sispansion tanporer, me li deza existe sa. E mo pa'nn lir zis lagazet la, hein, mo'nn lir osi le program la tel qu'il est, kouma inn prezant li. Pena okenn nouvote ladan. Li existe deza. Selman finn dir, ala li la, li la, kouma dir, inn tir enn dosie ki ti dan enn tirwar, e finn anons li, nek finn met enn nouvo tit lor la. Finn met enn nouvo tit lor la. A Student Behaviour Policy. Me ti ena enn polisi pou lezetidian, li ti deza la. E ki ena ankor, ena l'expulsion de lekol. Li existe sa. Mo pou dir zot kifer li existe. Expulsion tanporer, expulsion permanan. Tanporer ve dir kwa? Ve dir enn zanfan inn expilse dan enn lekol, apre inpe letan, li al aksepte dan enn lot lekol, apre repran li. Donk, so expilsion finn anleve, me li finn al dan enn lot lekol. E ena enn lot ki apel l'expulsion permanant. L'expulsion permanant, sa ve dir zanfan la pa dan okenn sistem lekol. Bon, mwa, mo bizin dir ki tou sa ti existe. Mo pe res repet zot. Mwa, dan mo lepok, mo finn deza sign enn fwa, avek boukou, boukou de douler o ker, mo bizin sign l'expulsion permanant pou enn zanfan. Li pa fasil pou enn minis, parski ou pou trouve dan sa papie dokiman ki'nn mete la, sa se minis bizin signe sa, hein. Si minis pa aprouve, pa expilse. Dan enn lokazion, mo ti bizin fer li. Selman, e mo ti anons sa a haute voix. E mo ti dir ki kan ariv enn zafer koumsa, be ki arive, zanfan la, li pa pou al lekol aster. Li kapav ena 15 an, 16 an, 17 an. Li pa pe al lekol. Me ti bizin asosie sa, e mo pa trouv sa dan liv la, asosie avek enn swivi de sa individi la. Sinon, li pou vinn enn wreck. Li pou vinn enn zanfan ki lese a limem e ki enn zanfan ki kapav fer bann kiksoz ki inakseptab. Lekol pa so plas parski li deranz tou dimoun, li fer bann zafer tro grav. Inn expilse de fason permanant, me ou pa les zanfan la koumsa. Enn bon gouvernman, enn bon politik edikasionel e sosial, bizin take care sa zanfan la, ena enn pake landrwa kot ou kapav kaz li, kot ou kapav ankadre li, e kot ou kapav, avek led de paran, avek led de psikolog, sosiolog, e avek led de zedikater, permet li ratrap li dan enn lot fason. Mo pa trouv sa ditou ladan. Seki permet mwa vinn dir kouma enn pake bann dimoun pe dir, ena boukou mankman dan sa sistem la. Get la mem, sa ve dir, les mesures contre les substances illicites, par exemple, jugées insuffisantes. Il n'y a pas que ça qui sont insuffisantes, hein. Il y a d'autres choses qui paret bien insifizan ladan, pa finn bien travaye. Alor, li nek vinn de lavan, e mo pe trouv mem soz ki ti ena avan, mo pa pe trouv bann nouvote vreman ladan, e mo bizin anonse ki dan nou, nou panse ki ou pa bizin tro servi baton dan sa bann zafer koumsa. Li bizin boukou, boukou plis de prevansion. Bizin fer tou seki dan le domenn di posib pou anpes ki zanfan pas a de zak dindisiplinn. Le travay koumans o nivo pre-primer e primer. Ou pe met enn polisi pou bann segonder, me o nivo primer, pre-primer, ou pena polisi. La osi, ou bizin polisi pou kouma prevenir bann ak dindisiplinn. E dan zanfan, fer bann kiksoz, e sirtou bann zanfan dan deziem parti di primer, laz 9 an, 10 an, 8 an, 9 an, 10 an, 11 an. Zanfan, li pas par bann faz, plizier faz dan so devlopman. Sa bann devlopman la, li dan bann faz la, li bann faz fizik, biensir, devlopman fizik, zanfan fer krwasans, li psikolozik, li psisik, li emosionel, me li osi ormonal. E la, mo trouv, kouma dir, petet mo ti ena sans d'avoir été médecin moi-même, donk metriz sa bann aspe ormonal de la croissance de l'enfant. E nou kone ki bann zanfan, letan zot ariv laz 11 an, zot koumans zot piberte. Ena boukou de sanzman ki se fon a se moman la. Letan li ariv laz 15 an, 16 an, 17 an, li koumans rant dan ladolesans, ena lakriz de ladolesans, bann lezot fenomenn inportan ki pase dan so sistem. E bann profeser, mo panse, bizin an permanans avoir sa dan zot lespri kan zot avek bann zanfan dan lekol. Enn zanfan fer enn akt kelkonk, bizin poz lakestion, kifer, le pourkwa sa zanfan la kapav inn al dan sa direksion la. E tre souvan, profeser la pa pou kapav rezoud le problem tousel, li pa pou kapav trouv sa parski li pa, mem si li ena enn tipe formasion psikolozik, li pa enn psikolog, li pa enn sosiolog, donk li bizin fer apel bann psikolog e sosiolog de lekol, e ki nou ti ogmant le nonb, mo rapel, nou ti pas de 12 a une vingtaine, e bizin ankor dayer, e sa bann psikolog e sosiolog la bizin intervenir, e bizin bann intervansion pou anpes bann problem vinn pli serye ki seki li ete, e aret li kouma li koumanse. Mo panse ki li enn fakter inportan, tre inportan dan lavi d'enn anfan. E mo bizin dir ki, pou rezime, nou, 9 year schooling, avek tou sa bann lezot kiksoz, bann inovasion ki obligatwarman bizin aporte pou ke le 9 year schooling reisir, tou sa bann lezot sanzman la, se bann sanzman ki nou fini mete dan enn sistem, li ti rezime dan enn plan stratezik ki mo ti apel Plan stratezik pou ledikasion 2008-2020, nou ansam ankor ladan. Sa mem bann pwin ki pe tire la, la kan pe koz lindisiplinn, li ti ladan. Nou ti ena travay pou fer, nou fini fer, nou gard travay la pou zot, zot pe al delavan. Tre bien. Me san okenn nouvote, avek enn de tit ki'nn sanze, me san okenn vizion par deryer. Mo pa trouv ni gouvernman la, ni laminis pa pe montre laposibilite, kouma dir, ki ena enn vizion existe pou ledikasion. Se nek zere ki pe fer, pe zere. Ena enn problem la, alor ki nou bizin fer? Ena enn problem dindisiplinn, vwala, nou bizin fer sa. Ena enn problem ki drog inn koumans fabrike artifisielman dan Lil Moris, e lekol e touse, be ki nou bizin fer? E bann zanfan ena bann problem dintegrasion, ki nou bizin fer? Nek pe rezoud bann problem, li pa koumsa, bizin enn ansam, e enn ansam ki baze lor enn vizion, enn vizion ki defini avek tou bann stakeholders anmemtan. Donk, se 9 year schooling ki mo koz ar zot zordi pou dir ki finalman ena enn dezord terib, ena boukou mankman, ena enn konfizion, e paran pa pe konpran, paran pe al fer bann kiksoz ki pou anpes sa reisir. Kan ou al donn leson bann zanfan, ou fer ou zanfan pran leson dan katriem, e dan sinkiem, dan siziem, savedir ou pe azir kont le 9 year schooling. Li pa pou reisi. Pourtan, sa 9 year basic schooling la, li ti enn proze, li ankor enn proze de l'UNESCO, enn proze internasional, sa. Samem ki ena enn de dimoun, mo ti pe agase avek zot e mo ti pe reponn zot kan mo ti minis. Ti ena zis de personn. ki ti pe kont 9 Year Schooling. De stakeholders, de personn ki responsab de zinstitision. Enn sindikal, enn prezidans de la Repiblik, mo pa per pou dir li. Sete Misie Prayag, li ti kont. Azordi, mo pa tann li ditou, an pasan. Proze la pe vini, me si ou ti kont letan mo ti la, be kifer ou pa kont aster la? Ki'nn sanze ladan pou ou ki ou pa kont? Bon, letan sa bann dimoun la ti pe kont, mo ti pe reponn zot. Mo ti pe dir zot, get sa, proze la, pou kifer Misie Seegum kont, sa mo konpran. Li ti kont, parski dan mo sistem, nou ti pe abolir CPE, pa ranplas li par enn lot lexamen konpetitif, e donk abolir leson prive. Mo ti anons li o e for. Me Misie Seegum, kouma ou dir ou pou abolir leson prive, pa pou posib. Dayer, kan mo ti ale abolir li an katriem, mo ti trouv so reaksion, li ti bien kont mwa. Me mo'nn mintenir. Parski sete pou le bien des enfants. Me mo konpran Misie Seegum, li ti pe kont lakoz nou pe anlev leson prive. Me lot personn, mo pa konpran kifer li ti pe kont. Me mo ti pe explik zot. Mo ti pe dir zot ki an mintenan enn latitid negativ kont le 9 Year Schooling, le vre 9 Year Schooling, reel, zot pe fer, kouma dir, zot pe kont propozision de l'UNESCO. Parski la propozision, enn propozision internasional ki UNESCO finn fer. Mo bizin dir ki se enn proze ki defini par l'UNESCO, dir ki li prepar tou lezanfan d'enn group daz, parski zanfan li rant dan First, li ena 5 an, 6 an. Alor, sa bann zanfan, sa group daz la, apre pou ena, lane apre, pou ena enn lot zanfan di mem group daz ki pou vini, lane dapre, pou ena enn lot group daz, zanfan ki pou ena le mem group daz ki pou revini, e sistem la, enn fwa ou'nn etablir, li pou al exakteman parey. E ena trwa gran kiksoz ki ti pe fer par sa 9 Year Schooling la, ki dan tou bann lezot pei li existe, e kot nou sipoze fer, me mo pa trouv sa pe ariv kouma UNESCO finn definir. Premierman, lintegrasion de bann zanfan dan enn sel group daz, zot lintegrasion dan lasosiete dez adilt. Kan zot pou sorti dan lekol, zot pou vinn adilt, zot. Me kouma zot integre dan sa sosiete dez adilt la, dan ant 14 ek 18 an apre? Parski ena pou kapav sorti a laz de 15, 16 an. Ena ki pou bizin reste ziska laz de 18, 20 an. Donk, ki manier zot integre lasosiete dez adilt? Ki bizin fer? Se sa ki bizin fer la, ki le 9 Year Schooling sipoze okipe. Epi, ena, dezieman, zot integrasion, sa bann zanfan dan same group daz, ki pe monte dousman, dousman, ariv enn ler, kouma zot pou fer zot integrasion dan lemond di travay, bizin prepar sa dan le 9 Year Schooling. Alor, lintegrasion dan lasosiete dez adilt, lintegrasion dan lemond di travay. E pe donn zot enn ant 9 e, kouma mo dir, 13, 14 an, pou zot kapav akonplir sa transformasion ki bizin pase dan zot sistem la. E trwazieman, ena lintegrasion osi dan la poursuite de leurs études apre. Kone ena zanfan kan fini laz 18 an, 20 an, al etidie pandan 7 an, 8 an, mem 10 an, hein. Lezetid, mo kone, pou et kardiolog, li, mintnan, li an Frans, si ou al fer kardiolozi, li 8 an plis ankor 8 an, 15. 4 an, donk, 13 an detid. Me se pou enn lavi ki pe ale la. Ladan, ena an parti lezetid, ena an parti le travay. Donk, ankor enn fwa, bizin konn integre dan sa laspe la. Alor, kouma ou integre? Ou bizin ekip sa bann zanfan la avek bann konesans, bann kapasite e bann sistem pou permet zot pas bien atraver le sistem e finir, aboutir, integre dan sa landrwa kot zot pe ale la. Ke se swa lasosiete dez adilt, ke se swa lemond di travay, ke se swa dez etid pli pouse dan lavenir. E biensir, tou sa, li nesesit kanmem enn de bann zafer kouma bann problem solving techniques. Bann zanfan bizin aprann sa. Pa dan 1 an ki ou aprann sa. E a divers az, a divers eta, sak fwa ena bann transformasion dan ou lekor. Zanfan la so lekor. Ena bann adaptasion ki zanfan la bizin fer, e se ledikasion, le sistem ledikasion ki oriant sa zanfan la. Nou ena osi le civic e citizenship education, ki nou ti fini mete. Bon, ki bann la pe koze, me selman, bien antandi, le 9 year schooling, li pran tou sa an konsiderasion. Ena osi le teamwork ki Moris pena ase, pa fer dan lekol, zanfan pa aprann sifizaman kouma viv a la plas de lot. Teamwork, bizin konpran ki ou pa tousel, ena ankor lezot, e zot ena mem drwa ki ou. E ou bizin konn partaze, le partaz. Lakoz sa nou ti introdwir linterkiltiralite, mo nepli pe tann sa. Koumadir inn fini disparet. Or, se l'ABC du progrès de l'île Maurice de demain, linterkiltirel. Epi, ena le domenn de l'ICT, la osi finn anonse, kouma mo'nn tande dan lasemenn, mo'nn dir taler la, l'ICT pe rant dan le preprimer, be mo ti deza koumanse sa. Me mo pa trouv okenn sanzman ladan mwa. Wi, sanzman, si ena, ena enn sanzman mazer, enn sanzman mazer, se ki finn fer enn mars aryer. E mo demann mwa si pa li legal. Parski PRB ti propoz enn lot sistem, lor lekel mo ti dakor e mo ti pe ale, e la inn kas sa sistem la. Se kwa? Se koumadir pe fer bann profeser pou ansegn le size ICT dan bann lekol ek bann ti zanfan. Nou ti dir ki se le prof de la klas ki bizin al fer formasion. Nou fini fer formasion. Zot tou forme. Pou kapav fer laklas de ICT zot mem. Zot pa fer langle, zot pa fer lefranse, zot pa fer matematik, zot pa fer istwar, zeografi, zot pa fer sians, zot pa ansegn sa bann zanfan, zot pa al aprann sa pou zot ansegn bann zanfan. Me kifer zot pa kapav ansegn ICT a bann zanfan de peti klas? Me la, non, pe met bann profeser spesial e ki ti inpe lasitiasion avan. Bann linion ti bien kontan sa. Lakoz sa, mo trouv madam la pe sede sak fwa ek bann propozision linion ki mwa, mo fini kase. Nou fini depas sa letap la. Nou fini fer bann linion konpran. Aster pe fer mars aryer. Me kan enn profeser pou rant dan klas, li pou al fer klas ICT. Me mo poz lakestion, me profeser de la klas la, ki li pe fer lerla? Gagn konze, li. Si ou met enn 1 er tan de ICT, trwa fwa lasemenn, be 3 er tan, le prof de la klas, ki ti bizin fer klas ek zanfan la, li pe fer ot soz. Deziem zafer, enhancement program, kouma zot kone, inn anile. Enhancement program se faisait après les heures de classe. Trwa fwa lasemenn, 1 er tan edmi, nou ti pe gard bann zanfan. Paran ti bien satisfe. Parski 3 er edmi pou paran al pran zanfan, li pa touzour fasil, hein. 5 er, 5 er edmi, zot trouv sa pli adapte. Zanfan la pe res plis dan responsabilite du sistem ledikasion, kot ena garanti, kot ena sekirite, e kot pe fer zanfan la aprann. Donk, tou lavantaz. Trwa fwa lasemenn, mo'nn extend school hours. Pandan 4 an, li'nn al lor sa sistem la. Ou dakor, bann la inn aret sa, epi nepli ena. Savedir le 3 zour de lasemenn, kot ti ena enhancement program, lekol pe fini 3 er edmi toulezour. Aster bann paran regagn mem difikilte, me bliye pa difikilte, nou ti pe okip zanfan la. Ti pe montre zot lar, teat, ti pe montre zot slam, ti pe montre zot viv ansam, ti pe montre zot spor ki pa existe, pa zis foutbol, bann lezot kalite. Ti pe montre zot bann ar, kiltir, drama, resitasion poem. E nou ti pe fer konkour tou le fin de lane. Montre bann zanfan ki mem finn perform e donn bann meyer bann pri. Tou sa inn cancel. E kifer? Parski linion pa ti kontan. E nou, nou ti, enn parti profeser ti tom dakor, ti pe fer. E inn fini anil sa. Savedir, ena mwin de tan pou le prof de la klas mintnan. E la pe dir mwa pe fer li fer extracurriculaire. Li pou fer sa a linteryer de sa, ant 9 er e 3 er la. Mwa, mo'nn extend li pou donn plis ler. Savedir, ou kapav fer extracurriculaire. Ou cancel sa, savedir tou sa bann extracurriculaire ki ti pe fer apre les heures de classe, 4 er tan edmi par semenn, ou bizin fer li a linteryer des heures de classe. Mintnan, ou vinn azout enn size, ICT, mo pa kont size la, mwa, hein. Me manier fer ki mo pe dir, ou vinn azout li, e profeser, aster, pou bizin enn profeser sorti, lot profeser rantre, pou li vinn fer sa klas la. Lot profeser la, mo pa kone ki li pe fer li. E li peye pou travay ziska 3 er edmi li. Donk, se sa ki mo apel la grande confusion, meli-melo, e pou ena bann gro problem devan. Nou pe apel tou bann PTA pou zwenn, e nou pou la, a zot kote, pou nou pe desann, nou, avek bann PTA. Bon, mo konn boukou, mo ti minis ledikasion. Ena boukou pran kontak avek mwa, pa pe konpran ki pe arive. E fode zot group zot, fode zot federe e zot pran lasoz an me, parski les parents, mintnan ki pe koumans pran konsians lor ki pe arive dan les réformes de l'éducation. Mo ti inpe bien kontan ki, kouma dir, madam ti anonse, pe fer tou seki mo ti dir. Ziska ler, dayer, samem pe fer. Me selman, si fer, bizin fer li bien. Se sa le problem, pa pe fer li bien. E lakoz sa, mo pe denons sa. E mo pe koumans agase ek sa, mo pa pe happy ditou, ditou, manier ki bann zafer pe deroule. E dernie soz, petet, avan mo dir zot, mo pe trouv enn ti zafer devan mwa, zis pou etey seki mo fek dir. Get, mo pe lir enn, kone mo prodwir enn sa, mo panse tou bann zournalis ena li dan zot redaksion. Dakor, sa nou prodwir sa an 2014, kan mo'nn fini ledikasion. Se le minister, hein, ofisiel sa. Le Education Reforms in Action, 2008-2014. Si zot lir sa, zot pou trouv tou bann zafer ki ti fini realize. E bon, ena enn parti ki ti ena pou vini, pa'nn mete ladan. Proze a venir, pa'nn mete ladan. Inn met bann aki. Me ou pou fini trouve ki enn pake bann zafer ki aster pe anonse, ti deza bann aki de lepok. E mo pe lir isi, en parlant de ICT, je viens de vous parler, mo pe lir enn fraz, paz 52, sa, hein. The ministry has embarked on, an 2014, nou pe koze la, hein, pou bann lane avan. The ministry has embarked on several ICT projects and continues to improve the ICT infrastructure in schools. Se enn kontiniasion ki pe fer, bann la, me enn kontiniasion, finalman, ki pa vreman enn nouvote, parski ti deza lamem soz ki ti existe avan. Apar sa sanzman ki mo'nn dir la, nou, nou pa ti dir pran bann profeser pou fer ICT kouma enn matier an klas, nou ti dir ICT li bizin dan laklas, dan tout le matier. Li, kelkeswa le matier, ena ICT ladan. Donk, le prof de la classe dwa pran sa an me, e limem bizin ansegn ICT dan laklas, e servi li pou montre bann lezot. Alor, in order to promote IT literacy in the early years, parski pe dir nou dan pre-primer la, sa program ki'nn fek prezante, ena 4, 5 zour latele. E mo pe dir isi, in order to promote IT literacy in the early years, 128 public preschools have been equipped with computer facilities. Have been, vedir inn fini. Pa pe dir ou will be. Have been equipped with computer facilities within the context of e-inclusion projects. All educators pre-primary, tann sa bien, all educators pre-primary in public schools have been offered, have been, savedir inn fini, been offered training in basic IT so as to be able to include IT literacy in the school program. La, mo get televizion, mo trouv aster pe fer IT program. Non, ti fini fer. Inn fini antrenn bann profeser, inn fini donn bann computer, tou. Inn perdi enn an pou fer, se laprev, se seki mo'nn met devan zot. Bon, mo pa le rekot ankor, zot pou fatige. Hein? Se laprev. E lindisiplinn skoler, le nouveau rapport déçoit déjà. C'est vous-même qui dites ça. Mwa, mo pa tro kontan kan mo gagn gran tit, mo al baz lor la, mo kontan get andan. Parski bann gran tit la, mo'nn deza pourswiv zournal tou la, mwa, e mo'nn gagne bann sa, malerezman, mem zournal. Mo'nn gagn enn bel som, hein, dakor? Me mo le dir ki li telman vre, parski boukou de desepsion an se ki konsern lindisiplinn. Mo'nn anons zot taler la, enn, de, trwa, kat, sink, sis, set bann pwin ki'nn mansione ladan, se bann pwin ki ti deza la. E pa finn pran an konsiderasion laspe ki pa blam zanfan, mem li fer enn akt de disiplinn, enn gran prinsip sa. Bizin konn antour sa zanfan la, bizin konn pran li an me, e bizin konn swiv li, e bizin konn pran bann aksion ki adapte e ki pa fer li vinn enn wreck, kouma mo dir, enn, hein? Naufrage. Wi, kouma dir, li vinn enn nofraze de larout dan so parkour de lavi. Li pa posib. Alor, mintnan, de mo petet pou dir ki sur le plan politik mem, mo bizin dir ki lasitiasion dan lepei pe kontigne degrade. Mo pe trouv enn pake lavaz de servo pe sey fer de part et d'autre pou montre ki, kouma dir, pe ena bel, bel devlopman. Nou swet bonn sans pou devlopman, si vremem pe ena. Me, ayant été moi-même enn minis pandan, e dan politik pandan plizier zane, 28 an an politik, mo finn okip bann fonksion ministeriel, mo kapav dir bann lanons, se bann efe danons sa. Me li pa bon ou fer bann lanons, kouma dir, pou fer dimoun reve. Anmemtan ki ou fer ou lanons, ou bizin montre larealite. E anmemtan ki ou montre larealite, ou bizin demar omwin enn ti kiksoz. Kan li demare, lerla dimoun gagn konfians. Me la pe fer zis bann efe danons. Enn parti kiksoz pou realize, parski zot baze lor bann travay ki finn etidie deza depi lepok lansien gouvernman. Kouma seki pe pase dan lepor, par exanp. Enn travay, mwa, mo ti partisip dan bann komite, mo konn mwa, mo kontan met presion, e boukou bon travay inn fer, e bann travay la pe montre, kouma dir, plant la, lagrin la ti mete dan later lontan, setadir koumans prodwir. Me selman, ena lor laspe moralite ki mo pe denons enn tipe sa bann kiksoz ki nou pe tande. Dimoun pe kontigne fer bann rekritman kot pa transparan, pa kler, e bann fami pe kontigne gagn bann priorite, bann minis, bann depite, et cetera, pe kontigne. Nou pe koze, nou pe kriye, me nou kontigne. Li inkrwayab, sa. Savedir, lepep la, se kwa? Lakoz sa, mo pe mansionn sa isi, parski fode lepep reazir ansam avek nou. Zot pa kontan sa ditou. Kan nou desann partou, nou koze, samem nou tande. Dimoun la pe kone li. Me selman, li pa pe reazir. Me nou bizin kanaliz so reaksion. E le MTM est là pour ça. Parski le MTM, letan li get partou, li trouv tou bann lezot parti, ki li dan lopozision, ki li dan sa, li pa parey kouma nou. Se bann parti ki ena bann defo e ki, kouma trouv bann kiksoz, nek kriy adrwat e agos kan ou dan lopozision. Kan ou dan pouvwar, ou kontigne fer seki ou ti dir ou pa pou fer, e nou ena laprev la, dan enn fason permanan. Li pa korek. E nou remarke osi ki ena bann problem de moralite dan manier langaz di Premie Minis, li ti deza perdi pouvwar lakoz so langaz. Sete an 1992, 91. Enn ekar de langaz di Premie Minis ki ti fer li perdi pouvwar. E la, nou fek tann, mo pa pou repet ankor sa bann fraz la, nou tann bann reaksion ki li finn ena vizavi bann dimoun ki, selon li, pa finn korek vizavi limem. Me sa, se lademokrasi, sa. Mwa, si mo pran sa, me konbien dimoun dir mwa bann kiksoz ki mo pa dakor ditou, mwa? E zot pa mem konn laverite. Lavre verite. Hein? Zot pa kone zot, konsernan Bunwaree limem. Me si ou pou pran tou sa an konsiderasion, ou pa kapav fer politik. Ou bizin rise above all this. Lamoralite kiksoz dinportan. E mo rapel zot lafraz di Premie Minis dan letan, "Moralite pa ranpli vant." Savedir li, li inn anons sa fraz. Se enn fraz di Premie Minis Sir Anerood Jugnauth, sa dan letan. "Moralite pa ranpli vant." Savedir li, li pa pou get zafer moralite, li bizin fer dimoun gagn kas. Li bizin fer devlopman. Devlopman, biensir, me devlopman dwa et a vizaz imin, enn devlopman kot fer bon viv. A kwa sa ser de permet enn devlopman, selman toulezour ou ena vol, viol dan pei? Sa kalite sosiete la ki nou le? E la, mo trouv Premie Minis, so langaz, inn repran bann refrin ki resanble bann quotations de limem de lavan. E a tel tit ki, pou fini, mo bizin dir, bann zenn ki'nn monte, bizin oriant zot sa. Nou'nn dir enn pake zenn inn vinn minis san ki zot ti mem atann, reve. Inn gagn, inn vinn minis, be se al aprann. E lor so kote politik, ar kisannla ou pou aprann? Ou kapav aprann lor kote teknik avek bann teknisien. Ena boukou dan Moris. Me ou teknisien anmemtan e ou politisien anmemtan. Lademokrasi donn ou sa pouvwar la, parski dan 5 an, ou pou gagn lokazion al explik ou bann explwa ou. Oubien si ou pa'nn fer bien osi, dimoun pou met ou dan ou plas. Me dan sa 5 an la, ou bizin kanmem konn fer le dozaz ant bann dosie, zot, e le devlopman, e osi laparti moral e ki vinn lor baz politik. Donk, nou pe atann sa lalwa lor declaration of assets pou fer enn konferans de pres inikman ladsi laprosenn fwa. Me anfin, kan sa vini. Me mo le dir ki bizin ena pran konsiderasion bann valer. Hein, les valeurs d'abord, les valeurs avant tout, se le MTM. Me seki Premie Minis pe dir, kouma dir, valer pou li pena okenn lintere, pena okenn linportans. Li zet sa de kote. E se pa korek, parski vous êtes à la tête du pays. Donk, sa bann zenn la, lor plan politik, se avek bann ene dan le parti ki zot aprann. E lene de zene, se le Premie Minis limem. Me si Premie Minis limem pou ena sa latitid la, be ki bann la pou aprann? Li kouma enn, kouma dir, enn profeser ki pe donn de move exanp. E se sa ki pe arive dan le pei. Donk, mo pe dir, mo pe tir lasonet dalarm. E nou, nou pou vinn avek bann propozision dan nou parti, kan nou pou fer proze de sosiete, nou pou prezante, kouma mo dir zot, ki nou bizin fer. Me nou pa dan pouvwar pou le moman. Nou rol, se pou atir latansion. Omwin lepep reflesi. Koumsa, kan ena pou donn pouvwar, ou kone pou kisannla ou bizin donn li. Me le gouvernman la, inn perdi bann pedal konpletman. Laspe moral, moralistik, laspe valer, nou pa trouv sa pran sans. Se toutafe le kontrer. Pe kontigne fer bann kiksoz ki kondanab e pe ena enn langaz outransie ki pa adapte a lasosiete morisienn. A tel tit ke mo trouv dan lamoralite, dan bann dimoun aster responsab bann institision, ena de dimoun ki mo konn tre, tre bien, zot, mo trouv sa, zot dir zot pa kouzin. Zot pa kouzin. Me mwa, mo kapav dir toulede mo neve. Toulede mo neve. Me zot, zot pa kouzin. Zot pe dir. Dakor? E mo kapav dir ki dan lavenn toulede, zot lavenn, ena disan bann nwar pe koule. Mo pe dir sa osi la. Me ki ou vinn koze la devan? Ou bizin kone kan ou pe koze, ki ou pe koze. Li pa korek. Sa bann zafer la bizin pa pran, pa amenn delavan sa. Par kont, sa bann dimoun ki pe koze la, mo bizin, permet mwa dir sa osi, tann sa laspe la, se bann konpetans. Dayer, ena disan bann nwar dan zot lavenn. Bizin kone, ena bann konpetans, bann lintelizans or pair. Me servi sa lintelizans la, sa konpetans la, avek sakrifis, o benefis di pei. Parski sakrifis bizin fer dan politik. Si ou pa vinn avek lespri sakrifis, ou pou fini kouma gouvernman, so bann minis pe fer pou linstan. Donk, seki mo pe oule dir sa, enn zafer koumsa, toulede dan regn Anerood Jugnauth, ti apel sa de dimoun la, dir, "Ki zot pe dir la?" Sa bann zafer pa bizin koze, sa bann zanfan. Pa koumsa ki fer sa. Zot bann zanfan intelizan, zot bann zanfan konpetan, ou mo'nn donn ou responsabilite fer sa, fer li prouv oumem, ou mo'nn donn ou responsabilite fer tel zafer, fer li prouv oumem. Nou, mo espere nou pa bizin, kouma Sunak pe exize, pi to ou tar, ki bizin fer bann tes ADN pou kone, sepa ki lien fami ena ant ki e ki. Li segonder sa. Seki inportan, se travay o benefis di pei kom de vre patriot e ou kapav fer, ou kapav et frer, ou kapav mem fami. Me kan ou fer enn dibien pou lepei, ki lepep trouve limem pou dir, "Mo bizin ou." Se koumsa, lademokrasi. Mersi boukou. Si zot ena kek kestion, nou poze. Touzour enn ti rafresisman. Petet premie kestion, ou pa santi, kouma dir, ke le MTM port li, li fer enn portafo lor sa size, ou pa pe partisip dan sa lamars ki pou ena taler la, parski tou bann parti, ki swa de lopozision, di gouvernman, ou mem dir ou enn fors de propozision, le MTM, wi, se enn valer, se ed bann artis, parski lartis ou enn minis, se lakiltir. Mo dir, mo exprim mo solidarite avek zot, 100%. Mwa, zot kote, mo la pou defann. Dakor? Me selman, mo dir ki le problem n'est pas résolu, bizin trouv enn solision. Me si nou panse ki amenn bann parti politik de lopozision, dakor, pou vinn pret min fort, be mwa, letan mo pou vinn la, mo pou dibout, mo pou marse, mo pe trouve, non, e sa bann dimoun ki pe, anfin, mo pa le et mesan, me sa bann lider politik ki pe vini la, dakor? Me ena boukou kestion pou poz zot mem. Sa osi, se lakiltir. Quelle culture, quel art vous êtes venu défendre ? Mo pe poz Ramgoolam ek Bérenger kestion la. Sirtou Ramgoolam. Ki ou pe vinn defann kouma ar, kouma kiltir, akote bann vre artis? Mo pa les sa kalite la. Mwa, mo panse, lemond politik ti bizin fer regroup zot, fer enn travay apar. Pa fer li ansam, integre avek bann artis. Mo sagrin ki mo kone bann artis inn deza aksepte pou ki sa se fer. Non, e pourtan, se bann artis inn kontakte le lider, bann lider ki mwa, mo ti pou explik bann artis ki, vwala, faites votre travail, nou, nou donn tou koudme, la, nou pe anonse, nou pa pe anonse la. E la partou kot pou ale, pou pran mem pozision. Me ou pa dan lopozision ki ou pe fer sa. Me enn pake sa bann dimoun dan lopozision, pa ti dan gouvernman avan. Me problem la pe eternel sa. Li pe kontigne mem li. Savedir kan ou vinn dan gouvernman, lerla ou trouv difikilte la. Me mwa, mo pe dir, mo bann taler la, ena enn difikilte la, dan kouma pou rezoud sa. Me fode met tou dimoun ansam. Ladan politisien bizin vinn otour latab la anmemtan. Si nou, ou dir, anou pe met problem la lor enn latab, gouvernman e tou bann stakeholders, tou bann artis e tou bann parti politik. Otour enn latab, anou trouv lasolision a se problem. Zisteman, pe anonse ki ena enn High Power Committee ki pou prezide par Xavier-Luc Duval lor sa dosie la. Zisteman, wi. E latab la. Wi, la. Non, me mo pa pe kone kisannla ki pou dan sa, pou fer bann dimoun vinn enn deryer lot la, dapre mwa. Pou apel, kouma ti fer avek bann problem, bann abolision esklavaz, et cetera. Dakor? Me mwa, mo pa pe dir sa, mwa. Mwa, mo pe dir tous anmemtan. Kan sannla koze, lot la tande. Apre, li reponn. Apre, ou ena bann dimoun ki omilie ladan, bann exper ki fer lapar de soz. Parski enn dimoun kapav koz kiksoz, me li dir zis seki li, li panse li. Li pa analiz lasitiasion an profonder, li pa konn laspe, lezot laspe. Mo trouv sa plizier fwa, mwa, dan le domenn de ledikasion, mem de lakiltir osi. Ki bann dimoun, zot krwar lor enn kiksoz, me kan le pwin est exposé, lerla ou fer li reflesi lor enn de lezot laspe, avek bann argiman a lapwi, lerla dimoun la, li dir, "Mo pa ti pe mazinn koumsa." Et en faisant ça, on peut trouver la solution, on doit trouver.